e faingamālie ko eni, ko e faingamālie ko eni te u tuku ange ia ki he faifekau ʻUhila, ke ne fakakakato atu ʻa e toenga e polokalama ʻo e efiafi ni. Mālō. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono fakahoko, kae ʻatā atu ke fai ha kiʻi lea talitali. Ko e muʻotuku ʻa e fakamālō ki he Tamai Hēvani, he tauhi hao ʻa ʻetau moʻui ʻo tau aʻusia lelei ʻa e efiafi fakakoloa ʻo e Kelesi ko eni. ʻOku ʻi ai e ʻafio ʻa ʻAlo Junior Vaiteli ʻo fakatahatahaʻi kitautolu mei he ʻaho ko eni. ʻOku talitali lelei kimoutolu kāinga mo e ngaahi tohi tutuku, pea pehē foki ki he fāmili, pea mo e kāinga ʻofa mai, ki he ʻofa lahi kuo mou tuku homou ngaahi taimi ka mou lava mai ke tau kaungā fiefia he ʻaho ko eni, ʻo fakalāngilangiʻi ʻa e ikuna kafakafa ʻoku fai ʻe he kolisi tutuku ko eni, pea pehē foki ki he foha ko eni, pea pehē foki ki he fānau ʻoku nau fai ʻa e meʻa lelei ʻoku fiefia ai e fānau. ʻOatu ʻa e ʻofa lahi kiate kimoutolu, talamonū atu ki he ʻaho, pea pehē foki kiate kimoutolu kotoa pē. Tuʻa ʻeiki, tuʻa ʻeiki ʻofa. Kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu ʻi he fakatapu naʻe kamata ʻaki e feohi ʻo e efiafi ni. Kae ʻatā muʻa moʻoku e faingamālie ko eni ke fai ai haʻatau fāmili. Fāmili ʻo e efiafi ni, pe ke fakahoko atu e fāmili ʻo e efiafi ni. ʻOku ou fakaʻamu pē ke fakahoko atu e kiʻi meʻa nounou ko eni. Meʻa mahuʻinga, meʻa ko e femahinoʻaki. Tau ō ki ha feituʻu, pea maʻu totonu e kakai, pea mātuku atu e kakai ʻoku nau maʻu totonu. Fakamolemole, ʻoku ʻikai ko ha faifekau e motuʻa ni. Motuʻa ni ko e sētuata ʻi he vāhenga ngāue ʻo Papatoetoe, Metotisi. Ko e kau taulaʻeiki eni, nau meʻa pē he tafaʻaki. Kamata ʻaki ʻetau lotu fakafetaʻi ki hotau ʻEiki, fakataha pea mo e maʻalali ʻo e ʻaho ni. E folofola himi 570. 570. Kole atu ke pulotu. Tau hiva pē ʻa e ngaahi veesi mei ai. Kamata ʻaki e feohi ʻo e efiafi ni. Sīsū, ko koe pē ko e maama moʻonia. Faʻahinga poto kehekehe, ko huo leo, huo leo ia. Ko e kakai kotoa naʻe faʻu ʻa e Tohi Tapu, nau maʻu pē mei he ʻAfiona ʻa e meʻa ne nau ʻaʻau. Fakapule muʻa ʻa e tohi kuo fai, ke hū e maama ʻa e ʻOtua ki hotau ʻatamai. Veesi fakaʻosi, pehē ke tau tali ʻa e ivi ʻo e tohi, hanga e ʻatamai ki ai, ke maʻu ai ha malu. Lēsoni lau maʻatautolu he efiafi ni, ʻoku hā pē ia he lau folofola ʻo e ʻaho ni. Kosipeli naʻe hiki ʻe Maʻake, vahe 4, pea ko e ʻuluaki ki he 20. Maʻake vahe 4, ʻuluaki ki he 20. ʻOku ou kole fakamolemole atu, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku tōmui ʻetau polokalama he efiafi ni. Ka ko e kole atu, mou toki lava atu ki homou ngaahi ʻapi, ʻo lau e konga ʻuluaki ki he 19. Ka te u lau atu pē e veesi ʻe fai mei ai e poupou ʻo e efiafi ni. Veesi 20. ʻA ia ʻoku pehē hono hiki. Pea ʻoku ʻi ai ʻa kinautolu naʻe tūtuuʻi ʻi he kelekele kuo lelei, ko e faʻahinga ʻoku fanongo ki he folofola, pea tali lelei, pea nau fua, ʻo fua 30, pea fua 60, pea fua 100, taumata mei ai. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu pea mo e fānau makapuna houʻeiki. Tapu pea mo e fale ʻa matāpule. Tapu makehe heni kau taulaʻeiki. Pea pehē ki he kau tangataʻeiki sētuata, ʻumaʻā honau fāmili. Tapu atu ki he ʻulumotuʻa, pea tapu atu ki he fakalāngilangi ʻo e ʻaho. Pea tapu atu ki he ongo fāmili. Tapu makehe heni ki he kau folau kotoa pē kuo lava mai mei he ʻotu muli, ko e fie kau he malimali mo e fiefia ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku fakatapu atu ki he Kolisi Tutuku, Kolisi ko Tupou. Tapu heni. Ki he tangataʻeiki, tamai pea mo e faʻē, ʻa e tokotaha ʻoku ne fakatahatahaʻi kitautolu he ʻaho ni. Pea fakatapu atu kia koe Theo, ʻAlo Tiunia Maikeli. Kae ʻatā muʻa moʻoku e faingamālie ko eni ke fai ai ha kiʻi tokoni nounou pē, pea ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ia ʻo e ʻaho ni. He ko e meʻa ia naʻe kole ʻe he foha ko eni ki he tamai, Tēvita Mosita, fai pē muʻa haʻatau lotu. Fakafetaʻi. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku tau fakakakato ai ʻa e kiʻi polokalama ʻo e efiafi ni. Ka kimuʻa ai, ka tuku muʻa ke fakahoko atu e motuʻa ni. He ko e taha kotoa pē ʻoku nofo ʻi tuʻa, pehē mai kiate au faifekau. Ko e lea kotoa pē tau mai faifekau. Tau hangē ko e ngaahi talanoa naʻa ku fai atu kimuʻa, fakamolemole ʻoku ʻikai ko ha faifekau e motuʻa ni. Tā ange ʻa Tēvita pea mo Sita, ʻo tala mai kiate au, Setuata, haʻu muʻa ʻo fai e lotu ʻo e ʻaho ni. ʻO tala ange kia Tēvita, ʻo fakamālō lahi atu. ʻOsi feʻunga pē au ia he foʻi pōpoaki naʻa ke ʻomai. ʻOku ʻi ai pē faifekau ʻa Feu. Pea ko hotau fāmili ʻoku ʻi ai pē kau faifekau ai. ʻOsi feʻunga pē au ʻo tala mai e fekau ko ena. Toe fetuʻutaki ange ʻa Tēvita. Fakamolemole, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ia hoʻo Setuata. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ia ko e ʻomai faifekau. Ka ko e tuʻutuʻuni naʻe fai ʻe Sita. Sita, ʻoku ou fakafofonga atu e fakamālō lahi. Pehē ʻe Sita, ʻosi fakaʻinasi pē ʻa e toko tolu kimuʻa, ko ʻeku tamai, fika fā ia he tamai ʻa Tēvita Vaikeli. Lahi taha, Fanunu, ʻa ia naʻe fakafofonga atu e sosieta ʻi hono nofoʻa lahi. Pea ko e ua, ko Manase, Haʻana, hono foha ko eni ko Tēvita. Pea ko e tolu eni kei moʻui pē ko Tēvita Taufuʻu. Pea ko e fika fā ʻeku tamai, ka kuo hiki atu. ʻE fānau, ʻamanaki pea mo Kalonga. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou tuʻu atu ai Sita, pea ʻoku ou fakamālō atu. Kapau naʻe fai ʻaki e fakakaukau ʻa Tēvita, ʻe ʻikai te u kau. Ka ʻoku ou māfana ʻo fakakau e motuʻa ni. Lēsoni ʻo e efiafi ni, pea ko e lau Tohi Tapu pē ʻo e efiafi ni. ʻOku ʻi ai e kiʻi kaveinga ʻoku ou fakaʻamu ke fakakaveinga ʻaki e feohi ʻo e efiafi ni. Pehē mai e kiʻi kaveinga, Ako ʻia Sīsū. Ako ʻia Sīsū. Efiafi ni, talanoa fakatātā ʻa Sīsū ki he tangata ngoue. Ko e tuʻutuʻuni naʻa ne fai. Lolotonga e talanoa ʻa Sīsū ko ia, fai mai e fakanofonofo ia he veʻe matātahi. Manga atu ʻa Sīsū ki loto tahi ʻo tangutu mai mei he loto vaka. Fai ai ʻene fakamatala mo e akonaki ki he fuʻu kakai naʻa nau muimui atu kiate ia, ko e efiafi ni ia. ʻUhinga ia naʻa ku fili ai e talanoa ʻo e ʻaho ni, he māfana ai hoku laumālie. Talanoa fakatātā ʻa Sīsū ki he mahuʻinga mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ko e misiteli ko ia naʻe faingamālie ai e kau ako ke nau ako tonu ʻia Sīsū. Tokanga ʻa Sīsū ke akoʻi ʻene kau ako. Pea pehē ki he fuʻu kakai naʻe muimui kiate ia, ʻi heʻene talanoa fakatātā ki he tangata ko ē naʻe fai ʻene tuʻutuʻuni. Talanoa ko ē ʻa Sīsū. Laka atu e tangata ʻo tuʻutuʻuni he veʻehala. Tala mai ko e kau ako ia. Ko e kau lotu. Tau fanongo pē ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻO pē ki he ako. Taimi pē ʻoku tō ai e faingataʻa, ʻikai toe mahuʻinga. Ko e hā? Ko e ʻakau, pe ko e feituʻu, pe ko e veʻehala ia naʻe fai ai e tuʻutuʻuni. Ko hono ua, ko e potu makamaka. Tala mai ʻo fakatātā ki he kau ako pea mo e kau lotu. ʻoku nau maʻu fiefia pea nau tali lelei e folofola ʻa e ʻOtua. Ka ko e pango he ʻoku ʻikai ke nau aka. Ko e hā, ʻoku ʻikai ke nau aka? He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha feituʻu lelei, pe ʻi ai ha kelekele lelei ke nau moʻui ai. Laka atu e tangata tūtui ko eni ʻo laku he tolu e tātālaʻamoa. Talamai ko e kakai ako ia mo e kau lotu. ʻO nau fakaheka pē ʻa e meʻa ʻauha he māmani ko eni. Ka ko e pango ko ʻenau moʻui ʻoku pupuiva. Pea ʻoku kāsia ʻenau moʻui. Pea ko e meʻa pē ʻe hoko ki ai ko e ʻikai ke ʻi ai ha fua ia. Ka ʻoatu atu ki he kelekele hono fā. Pehē tokua ko e kau lotu ia, ko e kau ako. Nau kūmuni, fanongo fiefia ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea nau tali fiefia. ʻE fiu, ko hotau akonaki ia ʻo e ʻaho. ʻOku tokolahi pē ʻa e kau ako lelei. Ko e ngaahi poto kehekehe ki muʻa. ʻOku nau ʻilo mo poto. Ka ʻoku nau tatau kotoa pē mo e kelekele tolu ki muʻa. Taimi pē ʻoku nau fanongo ai ki he folofola ʻa e ʻOtua, talamai ʻoku veli honau telinga. ʻIkai ke nau fie fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Fakatātā ia ki he ngaahi tenga naʻe laku he veʻehala. Ko e kau ako ia ʻe niʻihi, ko e kau lotu. Pea pehē kiate kinautolu, mo honau lahi loto, mo honau ngaahi ʻatamai, ʻoku hangē ia ko e potu makamaka. Ko e kakā ia ke ʻalomālie pē meʻa kotoa. Taimi pē ʻoku tatele ʻa Sētane pea mo e faingataʻa, ʻoku ʻikai toe mahuʻinga ʻa e lotu ia pea mo ia. Ka ʻoku ou tui fiu ko ia, ʻoku fakafetaʻi hoku laumālie he hoʻatā ko eni. Kuo aʻusia e mataʻitohi, Master of Law. Kuo aʻusia e mataʻitohi ko eni ka ʻikai ngalo ai hoʻo tamai pea mo hoʻo faʻē. Kei fanongo pē kia Sita pea mo Teni. Kei lahi pē ʻa Soni. Kei tuofefine pē ʻa Pele pea mo ʻAniteni. ʻE fiu, ʻoku lahi e ngaahi kātoanga ia ʻoku fai fakaʻosi. Ka ko e fiefia e motuʻa e ʻaho ni. Ko e lea naʻa ke fai ko e tamai, ke fai ki muʻa ha lotu ʻo fakafetaʻi ki he ʻOtua heʻene ʻaloʻofa. ʻOku hoʻata mei heni, pea tau hanga ʻo fakamahino, ʻoku ʻikai ke tau tatau pea mo e kelekele tolu ki muʻa. ʻA e veʻehala, ʻa e vao tātā pea pehē ki he potu makamaka. Ka ko e tāpuaki mo e fiefia ʻo e ʻaho ni, ko ʻetau kātoanga ʻoku fakafōtunga ʻaki ʻa e ʻOtua. Ko e māfimafi pea mo e kelekele ʻa hono fā. Ko hono mahuʻinga ia fiu, he naʻa ke ako, kae punou hoʻo tamai mo hoʻo faʻē, pea pehē ki he fāmili he lotu. Fiu, mau fakamanatu atu kiate koe he ʻaho ni. Moʻoni ʻoku ke fua lahi. Pea moʻoni ʻoku teʻeki ʻosi ʻa e feinga ʻoku ke fai. Ka ko ʻemau fakaʻamu ia, ke ke hanga muʻa ʻo hakule e misiteli ʻa e ʻOtua. Pea ke tali muʻa e folofola kotoa pē. Ka ko e fakaʻamu ia ke ke ʻunuʻunu maʻu pē kia Sīsū Kalaisi ʻi he lotu. He ko e faʻahinga poto ʻoku ke maʻu mei ʻolunga, mei he ʻOtua, ʻe malava ai ʻaonga ki he taha kotoa. Te ke ʻaonga ai ki he fāmili, te ke ʻaonga ai ki he liʻekina, pe tukuhāutia. Teʻeki ke hala ke mau pehē ko e tangata tūtūʻi koe ʻaho ni. Ke ke fakaulo atu hoʻo maama. ʻA e maama ʻo e ʻOtua. Mo e lavameʻa ʻoku ke aʻusia. Ke ke hanga ʻo fakatauʻatāinaʻi ai siʻa kau paea mo siʻi kau liʻekina. ʻAho ni kuo tangi he puleʻanga ʻa e fakatōtama, ka ko e fehuʻi, ʻoku tuha nai eni mo ha tokotaha ʻoku fua 30, fua 60, pea fua 100? ʻE Fiu, ʻoku mau fakaʻamu ke ke ako ʻia Sīsū. Pea lahi ai e ngaahi poto kehekehe ʻi he malaʻe ʻo e ako. Ka ko ʻemau fakaʻamu ia ke ke ʻunuʻunu mālohi kia Sīsū. Ko e kaveinga ia ʻo e efiafi ni, ako ʻia Sīsū. He ko e mataʻitohi ʻoku ke maʻu he ʻaho ni, ko e maama ia ke ke fakatonutonu ho hala. Pea ko e kāpasa ia ke taki koe ʻi he totonu pea mo e lelei. ʻE lava ai ke ke fakatauʻatāinaʻi koe. Pea ʻoku ʻikai ko ia pē. Ke fakaulo mai hoʻo maama. Pea ʻikai ko ia pē, tāpuni e ngaahi lao kotoa. Ka mau talamonū atu kiate koe ʻi he feinga kotoa pē. Ka ko e meʻa mahuʻinga ke ke ako ʻia Sīsū. Ke ke hoko ai ko e kelekele lelei. Ke ke tali ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Talamai ke ke fua 30, ke ke fua 60, ke ke fua 100. Pea mālō ʻa e ako. Folofola himi te tau toe hiva ai, ko e 415. Ka viva pē ʻa e ngaahi veesi pē ai. 415, ko hoku maamaʻanga koe, Sīsū ē. Ke laʻā hoku laumālie, Sīsū ē. Neongo ʻete poʻulia he lafi ʻaoʻaotia, te u maama pē ka taʻe ai, Sīsū ē. Te u sipela atu pē ʻa e veesi 2, ka mou toki hiva mai he veesi fakaʻosi. Ko hoku mālohinga koe, Sīsū ē, te pā hoku laumālie, Sīsū ē. Neongo ʻe kāpui au ʻe tau heli laupeau, te u hao pē ka taʻe ai, Sīsū ē. Veesi fakaʻosi. Ko hoku ʻofaʻanga koe, Sīsū ē, ke toʻu takanga piki maʻu pē, Sīsū ē. ʻA poto pē te u nofo ai, ʻi heni pe ʻi hēvani, te u laka pē ka taʻe ai, Sīsū ē. ʻetau lotu, ʻo kole atu kia Tēvita pea mo Sita. Pea pehē ki homo faifekau, ke mo lava mai muʻa ki muʻa. Ko e fakakaukau ia lotu ʻo e efiafi ni, ko ʻetau talamonū ki he tamaioʻeiki ko eni. Ke hoko e maama kuo ne maʻu, ke muʻomuʻa pē ʻa Sīsū he meʻa kotoa pē. Sai, fai ʻetau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai fai manavaʻofa ʻa e ʻAfiona. Mau fakaafeʻi atu ʻEiki ho Laumālie. Mau ʻi heni ko e maʻalali ʻa e ngāue kuo lava. Ka hifo muʻa ho kelesi ʻo fakapulupulu ʻaki e tamaioʻeiki ko eni. Fakataha pea mo e akonaki ʻo e efiafi ni, ke ako pē ʻiate koe Sīsū. Ko koe pē ʻa e akoʻanga. Moʻoni ka mau toe sio ki ha tafaʻaki kehe, te mau tō ai ki he faingataʻa. Kau hele kau taulaʻeiki mo e tamai pea mo e faʻē, mo e kaungāmaheni kotoa pē ke mau fakamoʻoni atu ʻEiki ʻa e fiefia ʻoku mau maʻu. Mau foaki atu e lāngilangi ko e meʻa ia ʻa e ʻAfiona. Ka hifo muʻa ho kelesi ʻo fakapulupulu ʻaki e tamaioʻeiki ko eni. Ka tuku e mataʻitohi ʻoku ne maʻu ke māmāngia ai ha tupuhausia, ke māmāngia ai ha masiva, ke fakaulo atu e maama ʻa e ʻAfiona pea mo e mau lotu ia, ke tāpuaki pea ke fakamonūʻia. ʻOua muʻa ʻOtua naʻa ke fakahehema ha ngaahi tāpuaki. Ka tuku ke fāfā he loto fale ko eni ʻo Tēvita pea mo Sita. Tuʻu ai e polokalama ʻoku toe mo koe. Tau kau pē mo koe. ʻOku ou kole ngaahi meʻa ni ʻia Kalaisi ko ia pē ko hotau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Sai, ko e tuʻu he taimi ni, MC, hokohoko atu ai pē ʻetau polokalama, tau toki kelesi fakaʻosi pē he tuku. Mālō. Ko e ʻoange atu ki he tangataʻeiki setuata ʻa e fakamālō loto konga moʻoni. He ko e koloa mahuʻinga kuo fai hono tōkaki ʻi hotau lotolotonga ʻi he ʻaho ko eni. ʻIkai ke ngata hono tōkaki e folofola, pea fai hono tuku tāpuaki ki he fononga ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Ko e fakamālō lahi atu, he ngaahi fatongia mamafa ko e ʻaho ko eni. Taki mo ka hū hala atu e kiʻi meʻa ko eni. Ko e meʻalele eni ʻoku fiemaʻu ia ko e veeni Haeapulu KTM 980. Ko e lolotonga pusi atu e meʻa tō ke tō ki he meʻa ni. Fiemaʻu ia he taimi ni, ke kātaki ʻo vakai atu ʻa e meʻalele ko ena vale ko ʻalu he tō. Sai, ko e polokalama tau hoko atu ki ai, ko e fakakahoa ʻo e tamaioʻeiki he ʻaho ko eni. Ko e fakaafeʻi atu kimoutolu, fakaafeʻi atu, ko e taimi te tau hoko ai ki hono fakakahoa ʻo e tamaioʻeiki ko eni, pea ʻosi pē ko ia, pea tau toki tāpuaki ʻetau meʻatokoni pea tau hoko atu ki ai. Mālō. Siʻi ʻemau nofo. Manuhia Launoa, ʻa ia ʻoku fiemaʻu ke mavahe mo ia. fiemaʻu ke mavahe he taimi ni. Ko e Toyota Hiace KDM 982. ʻOku fiemaʻu kātaki, fiemaʻu ke mavahe. Ko e veni hire. Fiemaʻu ke mavahe he taimi ni. Mālō. Sai. Kuo lava e konga ko ia te u fakaafeʻi ʻa Soni, ke ne kātaki ʻo tāpuekina ʻetau meʻatokoni. Soni? Mālō ʻaupito. Kole ke tau kuikui ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi mo Taʻengata ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau pata ʻi lātuʻu pea haka he langi kuo tau. ʻA ʻemau ʻilo fakapapau ʻa e ngāue ʻa e ʻEiki ʻi homau haohaoa ʻi he efiafi ko eni. Mau fakafetaʻi pē ʻi he ngaahi lelei kotoa pē kuo mau aʻusia. Fakataha pē mo e kaveinga ʻo e ʻaho ko eni. Mau lotu pē ʻEiki. Mau kapau hake ʻa e fakamatavela kuo tuku ʻi he tēpile muʻa ni. Ka toʻo hamau ʻinasi pē ai, ke tuku fakamālō ki homau sino. ʻI he huafa pē ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Sai, lolotonga ʻemau meʻatokoni, teuteu mai ʻa e ʻulumotuʻa ʻo e faʻē tamai, te ne fai e ʻuluaki lea. ʻA ia ko Sitīveni. ʻOsi ko ia pea hoko mai mo e lea ʻulumotuʻa ʻa e tafaʻaki faʻē, ʻe fai ʻe ʻIlisiate Lotima. Pea ʻosi ko ia pea tau toki hoko atu. Mālō. Hūfanga ʻi he kau fakatapu, ko e fatu, tala mo kāpui, fatongia lea ʻo e ʻaho, ʻoku ou hao hake ʻi he motuʻa ko eni. Ko e fakamolemole atu kiate kimoutolu, fāmili, kaungāmeʻa, maheni, ʻoku mou ʻi heni, ʻe tau fakalāngilangiʻi tamasiʻi ko Phil, ʻAlo Sinia Manaka. ʻI he ʻaho ni, ʻoatu e fakamālō ʻo ka houngaʻia moʻoni. Ka te u ʻuluaki tuku e fakamālō ki he Tamai Hēvani, ʻene ʻomai ha faingamālie pehē ni he efiafi ni, tau kātoa mai ki he kiʻi holo ko eni, ke tau maʻu e ʻaho fakafiefia. Ko e ikuna, ko e meʻa mahuʻinga ia. Ne fai ʻakapulu, neongo ʻetau taumālie ka tau foki, pea ke kau ia he lau. ʻI he ikuna ko ia Phil ʻAlo Sinia ʻi he ʻaho ni, tau haka ai e langi ʻo tau. Pea ko e langa ʻi mamahi. Pau naʻe kei moʻui ʻa e ngaahi tamai mo e ngaahi faʻē naʻa nau tanupou. Neongo mātuʻa ko eni ʻa Phil, Tēvita pea mo Siki. Ko e kaveinga lea, te u lea pē ke fakamālō ki he fāmili ʻo Sita. E fāmili ʻa ko Tēvita. ʻAi fakalea ia ki ai. ʻE ʻi ai honau tuʻunga nautolu, ʻo fai pē fakamālō ki he fāmili ʻo Sita. ʻEnau ʻofa, fakatautehina, ʻia Tesi, ʻa pehē kia Pini ʻa kinautolu ʻoku nau ʻofa. He ko e manava ʻa e faʻē, meʻa ko e ʻofa, ʻoku hulutuʻa ia. Neongo e koula mo e siliva, ka ko e ʻofa, ko e meʻa mahuʻinga taha ia. Tau tali e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻe hifo ki māmani, ko e ʻuhinga ko kitautolu faʻahinga tangata. Tau lave ai e kiʻi fāmili masiva ko eni. Maʻu ʻofa lahi ʻiate kimoutolu, levaleva e malanga ʻa e tau. Kole pē ke u fakatulou atu ʻi he malu ʻo e fale. Mo e ngaahi tamai kotoa pē, ke u fakaʻapaʻapa eni ki he faifekau. Mahalo ko e tefito ʻi mahuʻinga taha kiate au he efiafi ni, ko e faifekau. Ko ia ʻoku ne ʻomai e tāpuaki pea mo e ngaahi meʻa kotoa pē, ʻo tau fiefia he ʻaho ni, ʻi he lava ʻe he tokotaha ko e talavou ko eni ʻo ne fai ha fuʻu ngāue lahi mo fakaofo, tau heni ai he ʻaho ni. ʻIkai pē naʻa ku sio ai kia Phil, naʻe talu ʻeku sio kia Phil ko hono taʻu 15. Naʻa ku pāpaʻi mo ia pea u ʻalu ʻo nofo he vao ʻi ʻuta. ʻAho ni ko ʻeku haʻu ʻo sio ki ai, ʻohovale lahi au, ʻikai ke ngata heʻene talavou, ka toe fakaʻofoʻofa. Ē? Ko ʻeku sio ko ē ko e ʻatonga ko e kolisi ko Tupou, ko e kolisi tauhi tangata ia, teu tangata. ʻA vao tā. Pea ʻoku hā mai fakafōtunga kotoa pē ʻaho ni, mei he ngāue ʻa e kau faifekau, mo e kau teunga pulu kotoa pē heni ʻoku ou ʻiloʻi ko e nau tokoni. ʻA ia ʻoku ou ʻiloʻi fakapapau atu. Ko e tangata ni ko e ʻaonga lahi ia kiate kitautolu. ʻOku ʻikai ke fai ke hoko ʻi ka ʻaho ka, ka nau vakai ke, kapau ʻe pehē pea kamata ia ʻiate au. Kamata ia ʻiate au. Ka kapau te u ʻalu atu ʻo fehālaaki, ko e fakavavevave pē. Ko ia ʻe ʻikai, maʻu lelei pē, vakai naʻa loʻoa ha taha. Ko e ngaahi faʻē ko eni, hangē ko e lave ko eni ʻa faʻē ʻa Tēvita. ʻIa au ia, kapau naʻe ʻikai ko Manase, ko e tokotaha ena ʻoku kaungāmeʻa, tangata angalelei mo. Kae ʻalu hake pē mo hono fakatokoua, ko e meʻa tatau pē. ʻOku ou ʻilo kapau naʻa tau ʻalu ki he tafaʻaki ʻa mautolu ko ē, ʻoku ʻi ai e fanga faʻē ko eni. Ko e huka ia he feituʻu fakatuʻutāmaki. Ko ia ʻoku ou pehē au, kiʻi fehālaaki e lau ia ʻa meʻa. Ko e kau tangata ʻe ngaahi tamai ko eni, ko e ngaahi tamai naʻa nau longo pē, ne hanau loto. Ko eni ʻoku tau sio ki he fua ʻaho ni. Ko e hā, ko Phil eni kuo tuʻu ki ʻolunga ʻo tala mai. Ē? ʻI tatali o ai au, ē? Ko ia ē, pea mo e taha, ʻoku ou sio ki he kau kolomotuʻa kotoa pē ʻoku ʻi heni. Ko au ko e tokotaha mei he kolomotuʻa Manako mo e. Ka ʻoku ou ʻohovale fonu ʻa e kolomotuʻa ē. Ko e kolomotuʻa foki ne fai pē ha kai ha feituʻu. ʻOsi kātoa motuʻa. Ē? Ka tau tefito kapau ʻosi hala ʻi lū he kai ko. Ko e ʻosi, ē? Ko e meʻa fakafiefia ke u sio ki he kau tangataʻeiki mo e kau fineʻeiki. ʻOku nau kei moʻui. Naʻa pehē au ʻoku fuoloa e mālōlō atu e kau tangataʻeiki naʻa ku sio ai. Tā ʻoku nau kei moʻui pē. Fakamālō atu he ʻaho ni. ʻIkai ke u ʻilo pe ko e hā e faʻahinga fakamālō te u fai, ke fakatatau ʻaki hono fakafiefiaʻi kitautolu he talavou ko eni. ʻIo, ʻoku ou ʻilo ʻe mautolu ko e talu pē hoʻo angalelei ko ē mo ke siʻi, ʻoku ke kei fai pē ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Tokanga ha finemotuʻa ʻe tuʻumālie. Ko ia ʻoku ou pehē kiate koe Phil, ʻoua te ke hoko koe ko e faʻē, hoko koe ko e tamai ʻo angalelei. Ē? Ko ia ʻoku ne hanga ʻo tuʻa takai holo ko e faʻē, ē? Ko ia ʻe kāingalotu, ʻoku ou fiefia hoʻomou ʻasi mai, neongo pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻamau meʻa maʻu. Ka kuo mau koloaʻia pē he ʻaho ni, sio atu ki he kaungā ako mo e, ʻa e fuʻu kolisi lelei foki e Kolisi ko Tupou. Teu tangata, ko eni ko hono fua eni he ʻaho ni. Ka ko ia ʻe ʻikai ke ʻi ai ha lea feʻunga ke fai, ʻoku ou fakamoʻoni kiate kimoutolu ko e kakai kotoa pē ʻoku tau ʻi heni. Ko e fakatokoua, fakatuʻasino. tuofāfine, ngaahi tamai, mo ʻetau fānau. ʻĒmeni. Sai, fakamālō ki he ongo lea ko eni ʻa Kosi. ʻA ia ko eni ʻoku ou vakai pē ki he ʻasenita ko eni ʻetau polokalama. Ko e siʻi lea ko eni ʻoku teuteu leva e foʻi tauʻolunga ʻa e tamasiʻi ʻo e ʻaho. Ke hoko mai ia he, ʻoku ou vakai lelei pē. Ka ko e ʻasi ko eni he polokalama ʻe tau hoko atu ki ai, teuteu mai leva e tamasiʻi ʻo e ʻaho. Kiʻi fakaminiti. Ka tau ʻosi pea tau toe hoko atu. Mālō. DJ, tuku mai ha kiʻi meʻa ke fakaʻosi e fakakai. Kātaki kiʻi fakatātā. Ko ena ʻe fai mai ko e miniti. Mālō. Samisoni, ʻAnitema, Kosita, mo e meʻa mai ki muʻa kātoa pē. Samisoni, mai ki muʻa kia. Sipio. Kole fakamolemole pē ke tuku ki muʻa au, ke tuku ki mui. Ko e fakataha kotoa pē ʻoku totonu ke fakatapua. Kae talangata ʻiate kita ʻo fai ki tuʻa. Pea kole fakamolemole ki haʻa tālanga ke fai vatala. Kae tuku muʻa maʻaku e faingamālie ko eni ke u fai ha fakalavelave ki he ʻuhinga ʻo e faʻu ko eni. ʻA pē ne mahino mai ʻe he tamasiʻi ni. Ko e ʻeke atu ki ai. Tangata, sio ke kiʻi ʻai ha kiʻi foʻi aleaʻi ʻia koe. Tama ko eni te. Ko eni fiemaʻu ke ʻai ha kiʻi hingoa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻuhinga pē ko e kolisi ne tuki mo nonofo. Uisa ʻa e fanga kui mo e fanga tamai. Ne nau leleʻi e lama takiloa. ʻO fai e pāpāsi ʻo aʻu mai ai he toʻutangata ʻi tuʻa mai. Naʻa ku nofo ʻo tālafili pe anga fēfē. He ko manavasiʻi. Naʻa te pakiʻi ha lauʻi telie. ʻAsi ngai he ko e malaʻe. Naʻe ʻikai ke te anga ai. Kapau te u talanoa ki he malaʻe naʻe ʻoʻoku ʻi he kolisi. Fakafetaʻi, he naʻa ne ʻomi ke u anga maau mo anga fakamaʻumaʻu. Kāinga mo e maheni, kolisi tupu, kolisi mui. Fakamolemoleʻi au kapau ʻe ʻi ai ha tala pula. Ka ki heʻeku tālanga ne fai, ne fai pē he fakamaʻunga ʻi he fāmili. Ko u manatu ki heʻeku kui, tangata ne ke ʻiloa ha meʻa. Tangata pē ko e moʻui pē ko e taki kimautolu ki he lotu. Sitīveni ʻa e lotu. Ko e foʻi ama ne fai hono ngāue. Pea paasi mai e fanga tamai ʻo aʻu mai kiate au. Meʻa naʻa ku maʻu ʻi he Kolisi ko Tupou. ʻOku ʻi ai e tala e fala ko Hēleni. Malaʻe tālā e kolisi. Meʻa ko ē naʻa ku maʻu, naʻa ku ʻefi ʻa e kona, pea haʻu mai ki he fonua ni. Naʻa ku haʻu mai ki heni, ke fafanga atu hoku fāmili ha kahaʻu. Ko e fala ʻo Hēleni naʻe fai hono fuo homau tangata. Ko e fala ko Hēleni ʻoku ne ʻomi e anga mo e loto maau ki he moʻui. Naʻa ku ʻange ia ki he fānau. Ko e fala tatau pē, naʻe holomui mai ai, holomuʻa mai ai e fāmili ʻo Sita. Neongo kuo liliu honau hingoa ki he Nau. Ka ko e ʻOnevela honau kamata. Nofo he ʻaho mo e pō fakakaukau, ʻe anga fēfē ʻo tāfilifili. Ke fakatatau he masiva naʻa ku maʻu. Paʻu e hiva, pau ke tukutuku. Pau ke tuku e talanoa mo talaloto ʻi hoku fāmili. Tuku e talanoa mo talaloto he fāmili ʻo Sita. Naʻe ʻi ai e foʻi konga naʻa ku tala ai. Ko e fuofua hakeʻanga e lotu. Ko e fāmili naʻa nau tufaki e ongoongolelei. ʻI he ʻotu Mapa. Feituʻu ko Tapana. Uisa, naʻa ngalo e tamai. Naʻe talanoa pē ki ai, ʻa e foʻi loa, mo e foʻi ama takiloa naʻe paasi e kalo mo Manako. Ko e kiʻi siasi ʻi Longolongo ʻoku ui ko Tuʻatakilangi. Naʻe fakahuafa e kiʻi siasi, ʻuhinga pē taha. Ko e tamai mo e motuʻa ko Fusti. Naʻe ʻikai ke ʻilo ʻanaua he lotu. Tapu mo naua. Kae tuku pē muʻa ke u talanoa, ke femahino ange. ʻI he hala, ko e moʻui, ko e ifoifo ʻena takai he hala. Langa ʻe Tonga Pane ʻa e siasi ʻiate kinaua. Ka fakahingoa e kiʻi siasi ko eni, ko e Tuʻa naʻe Taki ki Langi. Ko e ongo kaihaʻa ʻakau naʻe taki ki langi, ʻoku langa e siasi Tuʻatakilangi. Fakahingoa e siasi Tuʻatakilangi. Fakamolemole ange au siʻi fāmili ʻoku fai naʻa mou pehē ʻoku ngalo, heʻikai ngalo. Ka kau ka talanoa ki he ʻotu moʻu, ki he ʻotu moʻunga. Lalahi taha ʻi he vāhenga Vavaʻu. Pea tau pēpē Moʻunga Taoa, pea tapu lā, kae fēfē ʻa siʻi Moʻunga Talau, ʻa ʻeku kui, taʻahine ko Kalo. Ko e talanoa ko eni, ko e talanoa pē pana, talahi ko tamaiki. Taoa ki ai. Pana talaange leva ka sila, tuku ʻoku ʻinasi ke ʻave. ʻE Kolisi ko Tupou. ʻA e fala ko Hēleni naʻe fai mai hono foua, hoʻo fakafou tangata kimautolu. Ko e feinga naʻe faingataʻa, ke naʻa ne tali. Fakafetaʻi naʻa ne aʻu, ʻa e tamai ko eni ki ai. Aʻu ka Soni, aʻu ka Fio. Pea aʻu mai ki ha konga ʻeku fakasio. Pea naʻa ku fakahā ki hoku foha lahi. Naʻa ku ʻave ki he Kolisi ko Tupou. Ko e fetuʻu ngingila. Ki he ʻaho tolu ʻoku toe. Pea kapau ʻe hala hoʻo taki, heʻikai ke ʻalu lelei e fānau ʻe toe ngā ki lalo. Ko e ʻaho ni, Soni, ka mālō ʻa koe. Fakafetaʻi ki he ʻEiki hoʻo tui pikitai ki he meʻa naʻa akonaki ai koe. Fakamālō ʻa koe Sita. He poupou mo e lāngolāngo naʻe fai. Lava ke fai ʻe Soni ʻene taki. Kapau naʻe ʻikai tuʻu ʻa Soni ʻo huluʻi ʻa e foʻi ʻalo ʻe tolu. Fetuʻu ʻe tolu ko eni he langi. Heʻikai ke lava ai ʻo tala kiate kimoutolu. Visa, ʻa e tuinga ika, ʻe Kolisi Tutuku, Kolisi ko Tupou, fāmili, mo e kāinga, mo e maheni kotoa pē, ke tau lōnuku he ʻaho ni, ke tau maʻalali. Ko e moʻi misi ʻe kuohili e fanga kui, kuo puna e vai, kuo pā e vai, ʻe fuʻu tahi toafa, naʻe fai e ngāue fakamamata e fanga kui, lave ai kimautolu, he kuonga ni. Te veleva malanga naʻa ke fuʻu talanoa atu ki tuʻa vaka. Mou sio mai kiate au, ʻe te ʻolo tuʻa fanga Stacy. Mou sio mai kiate au. Ko e ʻamanaki ke fai atu e taʻalunga e tamasiʻi ʻo e ʻaho. ʻOku ou kole atu kia Takau, ke meʻa mai ʻo huʻi e pale ʻo Mele. ʻoku ou kole ki he Melekitā Kausiolo, Sela, ke ke meʻa mai ki muʻa. Mālō kuo lava e fatongia faʻē. Fai ʻetau tālunga. Sai, fakamālō ki he fakapelesiteni ʻosi. Kole atu ke fakataki muʻa e tēpile ko eni kapau leva ke kiʻi ngāue ke fiu. Tatau e kau sio mana ʻosi kiʻi tō, ʻosi kiʻi maʻu ke nau ō maʻu ʻa e nau tokoni. Kiʻi male pē, male pē ko e te hapo fao pē hoʻo meʻa ʻalu. Kiʻi male pē ko e nofo tafaʻaki kae siʻi hū mai kau meʻa ko ʻosi maʻu pē tokoni. Mālō, mālō ʻaupito. Mālō, kātaki ʻo teuteu mai ʻa Tēvita ʻAhofitu Lātū, ʻene fai e lea. ʻOsi e lea ko ia, pea ʻoku lea fetauronga, ʻo fai fakameʻa ʻe taha, pea hoko mai leva mo e lea ʻa Sioeli Nau. Mālō. Sio ʻInau ke ne fakahoko atu e lea kae ʻosi pea tau toki hoko atu. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi aofaki mei Moani. Pea tā ke kiʻi motuʻa ko eni ke tuʻu pē ʻo fakafofongaʻi atu ʻa e tafaʻaki motuʻa ʻa Sita. ʻOku ʻilo ʻoku lahi takai ʻa moutolu ke mou meaʻi e kiʻi motuʻa ko eni. Kimuʻa e fai ʻeku lea, ʻoku ou fakatapu pē ki he ʻOtua Māfimafi, ko ena ne fokotuʻutuʻu mo ne palani e ʻaho ko eni, ke tau fiefia ai. ʻOku ou fakatapu ki he fakaafe langilangi, kae ʻumaʻā haʻa faifekau, haʻa takilotu. ʻOku ou fakatapu makehe ki he ongo mātuʻa ʻoku ʻaʻana e tama ʻoku tau fakalāngilangiʻi he ʻaho ko eni. ʻOku ou fakatapu makehe ki he tokotaha ʻoku ʻaʻana e ʻaho ko eni. ʻA e ʻatā mo e kiʻi motuʻa tuʻa ko eni, taʻeʻilo, ke tuʻu pē ʻo fakafofongaʻi e kiʻi fāmili masiva ko eni. ʻOku ʻikai ko Soli Nau. ʻOku ʻilo ko e hingoa ko eni ʻoku ʻikai ke solo ha taha ia he Kolisi ko Tupou. ʻOku mau tupu mai mei he tangata naʻe ʻiloa ko ʻAlifeleti Nau. Kau ia he, ko e foha fika nima eni e tangata ko Soli Nau. ʻIkai ke u toe fakalōloa. ʻAlifeleti Nau, ko e tokotaha ia naʻe, he Kolisi ko Tupou. Ko hono fakatauteina kātoa. ʻIkai ke, ʻoku ʻilo naʻe, ʻoku ʻikai ke ha taha ʻe sola ki he Haʻa Nau ʻi Taloa. Ka mau tupu mai mei ʻAlifeleti. Ko ʻAlifeleti naʻa ne fānau ʻe toko nima. Ko e lahi ko Simione. Ka ua ʻoku ʻi ai ʻa ʻAnapesi. ʻA ia ʻoku haʻu mei ai ʻa Sita. Fika tolu, e motuʻa ko Sani. ʻOku ʻi ai pē ʻene fānau eni. ʻE mau hoko ko Sulo. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha te ne sola ki he haʻa fakaongo. Ko ʻenau tupu pē mai Sulo. Pea mo e siʻisiʻi taha, Pele Vaivai. ʻOku ʻilo pē ʻoku ʻikai ke sola ha taha ki he Haʻa Nau ʻAositelēlia, Fuata Nau. ʻOku tupu mai mei he fineʻeiki ko Sani. Pea ko au ʻoku tupu mai mei he tangata ko Simione, pea ko e tokotaha pē ia ʻo e fānau ko eni ʻa ʻAlifeleti. Pea ko Simione, ʻi ai ʻene foha ʻe tokotaha, ko Sione, ʻe ui pē ko Sioneʻate, ko hono tuofefine ko Sela. Ka ko au ʻoku tupu mai meia Sioneʻate, ko Soli Nau au. ʻOku ou tui, ko e lele mai e kiʻi motuʻa ni he ʻaho ko eni, maʻu e tala meia Sita, fekauʻaki mo e ʻaho ni. Ka naʻa ku fiefia ʻaupito. Ka ko e mātuʻa ʻe haʻu, ʻoku haʻu pē ke sio e fāmili. ʻOku kei siʻi. Tupu hake kae kei ʻilo e fāmili. ʻOku ou fiefia he ʻaho ni. Sio. Hangē ko e lau ʻa e tangataʻeiki. Ko e fanga kui. Ko e fanga kui ʻa Sita. Ko e fanga kui. ʻI he ngaahi ngāue naʻa nau fai. Puli ʻa tautolu. Ngaahi lelei mo e tāpuaki ʻoku tau maʻu ʻe au. ʻOku nautolu e kui. Pea ko e meʻa ia ʻoku ou fakamanatu ai kiate tautolu, ko ʻetau fānau. Tau fai e ngaahi meʻa tatau, ʻoku ʻi ai ʻetau fānau ʻe ka. ʻOku ʻoatu e talamonū kia koe, Phil, ki he hokohoko atu. Ko e feinga ʻoku ke fai. Meʻa mahuʻinga pē ke tau manatu, tau ʻomai e folofola, ko e matapā ki he poto, ko e ʻapasia kia Sihova. ʻOatu e ʻofa lahi kiate kimoutolu, ʻi he fāmili ʻo Tēvita, kae ʻumaʻā e fāmili ʻo Sita, kae ʻumaʻā e Sola mo e Vūlangi, kau Kolisi ko Toloa, ʻoatu e ʻofa lahi kiate kimoutolu. Ka ʻi he ʻaho ni, kātoanga, fakafiefia, tāpuaki. Ngāue fakatui. Lava ʻi he fānau ʻi he ʻaho ni. ʻOfa lahi kiate kimoutolu. ʻO hili ko eni, ʻe mau fai e kiʻi foʻi tāuʻanga. Kole pē ki he kau masilameʻa kotoa pē ʻi Vavaʻu. ʻE ki he fānau kotoa pē. ʻO meʻa mai. Tau hanga ʻo fakafiefia e ʻaho ko eni. ʻOku ʻikai ko ʻetau meʻa pē he ʻaho ko eni. Ko ʻetau fanga kui. Ngāue naʻa nau fai. ʻOfa atu kiate kimoutolu, mālō. Mālō, ʻoku ou kole pē ke fakamalumalu atu kae fai e kiʻi tāuʻanga ko eni. Pea hangē ko e lea kuo fai ʻe heʻemau ʻulumotuʻa, ʻoku mau fiefia ke kau fakataha pea mo koe Phil ʻi he ʻaho ni ʻi hono fakalaʻilaʻi. Neongo ʻoku ʻikai ke maʻu ʻe he kiʻi fāmili ko eni ha meʻa, ko ʻeta fanga kui naʻa na ʻave ʻa e lotu. Pea ko e maama pē ia naʻe tuku he loto fale ko eni. Ko e tokotaha ʻoku taʻalunga, ko e mokopuna ia ʻo e taha ʻo e kau fefine naʻe lea ki ai ʻa e ʻulumotuʻa. Pea ko e te ne fai atu ʻemau taʻalunga, kole ki he Masilamea kotoa pē, pea mo e Haʻanau kotoa pē. ʻOku ʻi ai pē ʻemau kiʻi sila heni. Kātaki, ko mautolu foki ʻoku fiu hono ui takai holo, ka ko ʻemau kiʻi sila pē eni. Pea pehē pē mautolu ia, te mau toki fakataha pē mautolu ki Pangai ʻo toki ʻai ai. Pea ko ia kole atu Masilamea taʻalunga ko e kātoa kiʻi ʻū ni meʻa ʻe maʻu he kiʻi sēniti ko eni Phil. ʻOku kole atu ke ke haʻu pē ʻo maʻu atu e kiʻi sila ko eni. ʻE toe tānaki atu pea mo e kiʻi tekiteki ʻo e taʻahine taʻalunga ke ʻoatu kiate koe, mālō. ke fakamatala e ʻEletā ʻanenai. Ko e kiʻi taʻahine tauʻolunga ʻi he efiafi ko eni, ko e mokopuna eni ʻo e fefine ko Mele Kaufusi. Ko e mehikitanga lahi taha ia ʻa e faʻē ʻa Tēvita. Ka ko e siʻisiʻi ʻo tuku ʻa Tēvita, ko e tangata ko Nima. Pea ko ia ai ʻe fio ki he efiafi ko eni, ʻo fakafofongaʻi atu e mokopuna ʻa hoʻo kui, neongo kuo ne mamaʻo atu. ʻA e tauʻolunga mei he kāinga mei Faletaoa, Siako Kafoa, ʻa ē naʻe tupunga ai hoʻo kolomotuʻa. Efiafi ko eni, neongo masiva ʻa e kiʻi kāinga mei Faletaoa, ka ʻoku mau fiefia ke mau kaungā mo koe ʻi he efiafi ko eni, ʻi he fakafiefiaʻi e lava meʻa, ʻoku ʻikai ko ha meʻa siʻisiʻi, ko ke aʻu ki ai, ʻo ke ʻave ai hotau ngaahi kuonga fale ki he langilangi ʻo e malaʻe ʻo e ʻOtua. Pea ko e mau kiʻi fakapale he efiafi ni, Fio, haʻu pē ʻo ʻoatu, lava pē ai haʻo kiʻi kapaina ke fai ʻaki haʻo fakafiefia ʻo ka hili eni. Mālō. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu. Ka mau kau atu he malali ʻaho. Fakafetaʻi ki he ʻOtua heʻene takitaki mālie mai ʻetau fononga. Pea hoko ai ʻa e foha ko eni ʻo ne fakatahatahaʻi ʻa e ongo fāmili, kae ʻumaʻā ʻa e kāinga ʻofa, pea mo e siasi. Pea kau atu ai pea mo e fanga tehina ko eni hoʻo tangataʻeiki. Ko e tuʻu pē koeʻuhi ke fakamoʻoni atu, Philip, ʻa e fiefia ʻo homau loto, ka ko e tēpū, ko e tau ʻi heni ke fakaʻilongaʻi, ke langilangiʻia ʻa e ʻEiki, ʻoku ʻaʻana e meʻa hono kotoa pē. Pea neongo ʻemau vale he tauʻolunga, ka fonu homau loto he māfana. Fakalōloa, tuku mai ki he faingamālie ko eni DJ, ke mau fai atu ha kiʻi fakameʻite, ke mahino ʻoku tau kei taha pē ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Leva lea. Meʻa mai hotau tokoua ko eni, koeʻuhi ke tau kau fakataha he faingamālie ko eni. Fakamālō atu, Sita kae ʻumaʻā Tēvita, he ngāue lahi. kau hao hake hē ko ʻeku lele mai ko ʻeku fai fatongia ʻi hoku matāpule. Pea ko ʻene tauʻolunga eni, ko e mehikitanga ia ʻo ʻAlo Junior he ʻaho ko eni, Sela Vaikeli Vamoto. Pea ko eni ia ko ʻete talangofua ʻa e vave. Pea, ʻio, ʻoku te manako foki he inu vai haka, ʻio pē ko e melie atu. Kātaki, ko e kiʻi koloa ko ē kuo siʻi teuteu mai he taʻahine ko Sela Vaikeli Vamoto, ko e ʻave maʻa taʻahine ko Sita. Takai ʻe Nase, ʻave kia Sita. ʻIo. Ko e ʻave maʻa taʻahine ko Sita. Pea, ʻo ko e, ʻosi teuteu pē he mehikitanga ʻe Sila. Kātaki mai ʻe ʻAlo Junior ʻo haʻu muʻa ʻo maʻu atu ʻa e ʻofa ʻa e kiʻi fefine mehikitanga ko eni he ʻaho ko eni. Naʻa lava ai haʻo foʻi lole. Ko lava mai pē fio ko tā e fasi, tala mai he mehikitanga tuku pē ke laku haka. Ka ko e ʻaho eni. Taʻalunga ko e tulafale au. Mo Sita na tulafale. ʻIo. Taʻalunga ʻoku ʻikai ke fai. Ko e tahi tonu ke fakahoko e taʻalunga. ʻOku ui ia kia Sita, ke tau hingoa pē kia Sita. Ko ia ke fakahoko e taʻalunga. Ko e fiefia pē ko ui ko e lava pē ko e fai. Ko e kole kia Sita. lelei. Ko e toe ʻasi mai. ʻIo. Ko e, mau toki tapu eni mei Kauaʻi. Ka ko ia ē, fānau ko eni mei Toka Mafu. Naʻa tau ō Kauaʻi ʻo fai ʻetau kula. Pea ē, Ko e tuʻunga ʻeku ʻi heni, ʻoku lahi e tangataʻeiki ʻa Tēvita. Ko e faʻē ʻa Tēvita. Pea, ko e fānau ko eni nau toko tahataha. Ka ko au, nau hiki fonua pea nofo ʻi Leimalu. Ko e ʻaho ni, kapau ʻe hake hake ʻa e Sea ko Kakua, ko mautolu ko masiva. ʻIkai ke ha meʻa ia maʻu ʻi he ʻaho ni, sio. Mahalo ko e kiʻi sēniti ko eni ʻe lava pē au kapai. Fakamolemole muʻa, ka haʻu muʻa ʻo toʻo ʻa e kiʻi tekiteki ko eni, ke siʻi ai ha tapaʻino. Ko e tālunga eni ʻa e fakafaʻē tangata, fakafaʻē ʻa Tēvita. Kole fakamolemole atu. ʻOku ou tui pē ʻoku māʻuloloa ka ko e kole ʻoku fai, heʻikai ke tau fakasiʻisiʻi e fuʻu ngāue lahi ngoni pulau ʻoku tau ʻi heni ai he efiafi ni. Pea kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo kamata ʻaki e feohiʻanga ni, kae ʻatā mo au ke fakahoko e kiʻi fatongia nounou ko eni. Ka ʻoku ou ʻiloa ʻoku kei ifi tapaka ʻi tuʻa, mou kātaki ʻo hū mai leva ki loto ni ke fakahoko ʻetau fatongia. Mau ʻi heni pē ke fakafofongaʻi ʻa e toʻu ako naʻe toloa ai ʻa Tēvita. Pea ʻoku ʻiloa e toʻu ako ko ia ko e Kaliloa. Ko au, ko e faiako ia ʻa e kau Kaliloa ko eni. Mou kole fakamolemole atu. Naʻe ʻikai ke kau ai he toʻu ako ko eni. 80 tupu. Pea ʻoku ou tangutu ʻi he pō, ʻi he efiafi ni, ʻaho ʻe ua kuo hili, kuo u maʻu e tala ko eni. Pea u ʻilo leva, tā naʻe sai pē ʻoku ngāue naʻe fai ʻe Tēvita, ʻilonga ia he fala ʻo hēvani. Pea ko hono ola ai, tau ʻi heni he efiafi ni, ko e fānau tama ko eni. Ko e tau mai pē ʻanenai, ko e toki feʻiloaki mo Filipe, ko e hingoa ia naʻe ngāueʻaki ʻi Toloa. Pea ʻi ai Filipe, taʻu ʻe fiha naʻa ke ʻi Toloa ai, ko e tali ko ē ʻa Filipe, ʻosi pē form 6 pea u pā. Ka ko e kalasi māʻolunga taha pē ʻi Toloa. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu, Peter, fakafofongaʻi atu e tō ako, mo e palesiteni ʻa e Kosituku ʻi Nuʻusila ni, ʻa e fakamālō, koeʻuhi ko e ngāue lahi kuo fai ʻo ʻasi ia ʻi he ʻaho ni. Fakaʻosi e fakakaukau kuo fai, ʻoku ʻiloa ʻa Toloa he meʻa ko e suto. Filipe, naʻe ʻi ai e kau loea naʻe ako ʻi Toloa. Ko ʻemau hū atu pē ko ē ki ai, sutoʻi pē meʻa kotoa, ʻo aʻu ki he kau faihia, suto pē ʻuhi ko e Kolisi ko Tupou. Ka kau hū atu ko ai mo mau lau, pea ke tuli ki ko. Ko ia, ko e kole atu, kau ʻiloa, mo meʻa mai ke fakafofonga ʻetau houngaʻia ʻi he ngāue lahi kuo fai. Filipe, kātaki ʻo lava mai, ʻi Toloa pē ʻe taha. ʻene siʻi meʻa mai muʻa ʻo maʻu atu e kiʻi pale ko eni. Maliana ʻApolosi. Kae kamata ʻetau. Pea, fakakaukau e kiʻi fānau ke ō ia he ako. Tuē, tuē, tuē. Fakatapu ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau haohaoa. ʻAtu ʻene fakatapu ki he ʻapi ko Faletuʻuloto, ʻapi ia ʻoku tuʻu moʻunga ai ʻa loto Kolomotuʻa. Fakatapu kia Hosi, pehē ki Hala Hihifo, mo e kau leʻo ʻo e Telekava ʻUluaki, pehē ki he Telekava Ua ki Tuʻatakilangi. Seuke, kau kaitunu ʻulupoko ia ʻo Tuʻatakilangi. Ke fai ha talanoa, ʻaho naʻe fai ai hilifaki, ʻaho naʻe fai hilifaki naʻa ku ʻi ai. Neongo e ngaahi hingoa kotoa, hingoa ko ʻAlo Vaikeli, pehē kuo kamata ke tau fakaaʻu ki he tōmui e feohiʻanga. Pea kuo maʻu loloa ʻa e feʻauhi, ka naʻa taka ʻo pehē, hangē ha tau feinga pē. Ka mole ke mamaʻo, ko e anga pē ka fakafiefia. Ko e taimi ni, tuku muʻa ke u kiʻi pule ʻa e foʻi houa ko eni. Te u tuʻu ka ʻuhinga fainga, ʻi ai ko ʻene taʻunga, ka ʻosi ko ia, tāpuni e vela, kole atu e kelesi, ka tau mātu. Kole atu, ko tau fiefia, ke ano ngata, tau fiefia he ʻEiki, ʻo haʻu ngata, ka ʻoua naʻa ngalo ʻe tautolu, naʻa ʻoua ʻe tau fiefia, ʻe houhau e ʻEiki, ʻi tali ni ne koloa, ke tau, toafa, mālō. Mālō, kau konga atu e fakamālō, ki he tamai ʻa Filipi. Tuʻu atu pē ia ke fakafofonga atu ʻa e ngaahi tamai ko eni ko ē ʻa Tēvita. Ke tau fakakaukau au, hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa Tēvita, meʻa lave ki ai e kau tangata. ʻIkai foki ʻaonga ke tau fakasiʻisiʻi ia ʻetau tō fakaʻaonga. Ke kona e tamasiʻi ʻa hona. Pea ʻikai ko ia pē, naʻa ku nofo au ia fakakaukau, naʻe ʻi ai ha maʻu taʻokete naʻe vilo holo pē he ta ko e mole naʻa fai. Mole naʻa fai ke fāmili ko naʻa fai. Ka ko ia ai, ko e tauʻolunga ko eni, ko e tauʻolunga ia, ngaahi tamai ko eni ko ē ʻa Tēvita. Fānau ʻa Faʻanunu, Tēvita Lahi, Soni, Manusiu, Melino, Steven, ʻOnesi, kātoa e fāmili tamai ʻa Tēvita, fai fāmili, Sita Maria Hiona, ka fofonga ke fiefia. Au ia mau tonu no. Papa ʻoku nima tonu luma. Papa kau ngā kau pata. Ka ko e fiefia. Ko mai pē. Mālō ʻaupito. Ko e vale ʻo fai ko e tauʻolunga eni e fāmili, fānau ʻa Kalo, pea mo Manako, mo e fanga mokopuna kotoa, kotoa, ʻi he efiafi ko eni. Ko e kiʻi taʻahine tauʻolunga, fiemaʻu ke ʻilo ʻa e feituʻu haʻu mei ai, tupu mei ai, ʻalu ki ai. ʻIkai ke taha puli ʻa Kolisi Fefine. Fakakui kiʻi taʻahine ni hanga pē ʻo ʻalu ki ai. Ko ʻene faʻē ia ʻoku tupu mei ai. Ko ʻene tamai, Tavatuʻutō. Tangata Setuata. Ko e ʻuhinga e fai kiʻi atu, ka feituʻu ʻe tauʻolunga ai, ʻoua ʻe ʻeke. Ko e taʻahine ʻo loto lomolomo. Sio ko Veiongo, Hala Alipate, Hala Sipu, Hala Uelingatoni, Hala Tuʻi. Ko ia ʻoku mafea atu tame, fāmili kotoa, ko e tau tauʻolunga fakaʻosi pē. Pea ko e tau tāpuni ia. ʻIloa ʻoku fiefia e ʻaho ko eni, kātaki mai loto. Pea ʻoku fakaafeʻi heni ʻoku fakaafeʻi ʻa Soni. ʻA Soni Veka. Kau Soni Lahi, Soni Leka. Sai, fai ai pulea, haʻu ko Sita, ka tau nounou. Ko e meʻa ʻoku fai fāmili ʻa maʻu. Toʻo pale. Toʻo pale. Toʻo e pale Manusiu. Ko e tau kātoanga pehē. Mālō siʻi kei kātaki Sita. Sita, ʻoatu e kiʻi meʻa ko eni maʻu, ʻoua naʻa holo holo maʻu, tahataha ake pē. Tama na meʻa. Tama na meʻa, mālō ʻaupito Sita. Kātaki, kātaki mai loto ni. Tuku ā, ko e fakaʻosi leo. Ka teʻeki ke fakaʻosi ʻetau tālunga, ʻe ʻange leva kia Sita pē. Ko Sita ʻoku kau mamata ki ʻoku lea. Tumu he ʻofa ʻi pehē. Lomio, Lomio ki muʻa pea ke ʻalu. Ko e ta Lomio ke te. ʻAi, toki fai. Ko Lomio foki ko e lahi taha eni e fanga meitama, pea ko e ʻosi, pea meitama ko ʻeni ʻosi, ʻikai ke tuku e haka. Te u ʻai haka pē ko e ʻosi ni pau pē ke ʻomi e Lomio Jeni. Pea ko ia ko e lahi taha eni e fanga meitama, ʻoku te ʻi heni ʻene fanga fufuhai ne ʻosi mamaʻo ai, mamaʻo. Sai leva tuku ke u ʻai leva ʻo foʻi pulu ko eni. Ka ʻoku ui ngataʻa, pea heʻikai ke u tālaʻa. He ko e ʻuhinga he naʻe ʻikai ke u malaʻe. Ko e sino ia ko eni, ko e fala Hēleni. Te u ʻi ai moʻui ke ne ʻilo, ha potu pē ʻe ʻi ai. ʻOku ʻosi teuteuʻi mei ai. Pea ka ʻi ai ha foʻi fehālaaki, ha tō ha fetuʻu, kuo teʻeki ai ke u mosi. Fakafetaʻi naʻa, fai tau ngāue, ʻe hela koe tuʻa. Haʻu ai e talaʻofa ia. Ko e ke tau pete ke ne fai e lea e tamai. Fakamolemole atu. Thank you. ʻI he efiafi ko eni, kapau tau fiefia kotoa pē, ka tau fiefia pē. Ka ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu, fāmili ʻo e faʻē, kae pehē ki he fāmili ʻo e tamai. ʻI he efiafi ko eni, efiafi fakakoloa eni kiate kitautolu, ʻukai? Koeʻuhi hangē ko e fakatātā kiate kitautolu he efiafi. Ke fai e fokotuʻutuʻu pea mo e palani. Ka fakafetaʻi ʻetau moʻui ʻi he ʻofa pehē ʻa e ʻOtua. Ko e tokotaha ko eni naʻa ma faʻa feohi pea mo Fio. ʻI he taimi ko ē teʻeki ke u maʻu hoa. Ko e lea ʻa e tokotaha ko eni, ko e ʻofa. Ko e ʻoua naʻa faifai ke maʻu ha taha poto, ka hikisiʻi ai ʻene maʻu e poto, ke fakakaukau ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua kiate ia. ʻOku fiemaʻu ke ʻi ai mo ha kakai ke nau toe moʻui ʻi he ʻofa ko ia. Ka ko e efiafi ko eni, ʻoku ou koloaʻia, fakakoloa au ʻi he efiafi, he kuo fakafofonga ʻa e faʻahi ʻo e tamai. Ko e kiʻi lea, ko e fakamaʻunga ʻo e efiafi ni. ʻOku pehē hono fakalea. Kumi haʻo ngātai, pea ke tokaʻi ia. Ko e hā e ngātai ʻoku fakafofongaʻi? Ko e meʻa ke ne maluʻi ʻa e moʻui. Ko e maʻu e lea ko eni ʻe he kau Fā Nifo. Ko e tangata Fā Nifo ʻoku ne lava, ʻoku ne maheni ki he sipoti ko eni. ʻOku pau ke ne kumi ʻene ngātai, pe ʻoku fefeka, pe ʻoku molū, pea ne fakasio ha peau ke ne ʻave, ke lava ke hake. He efiafi ni, Fio, mau lea fakataha, pea ko e lea ko eni ka tonu hoʻo piki he ngātai, ko Sihova pē ʻoku ke piki ai. Ka ʻoku hanga pē he ʻOtua ʻo toe fakatūʻuta koe he efiafi ni, ʻo ke hake ai ki ʻuta. Pea ʻoku mau fiefia ia mo e pata. Pea mau kalanga fakataha, fakataha he efiafi ni. ʻAve kotoa pē langilangi ʻo e efiafi ni. ʻI he tokotaha ʻaʻana e langilangi. Ka tuku ke tau nofo homu, ko e tau sevāniti. Tuʻa fā. Moni mai ko moni, ka maʻu ʻa e ko. Tali talu. Ka tama. Ia ngai mama. Ka atu. Ka te ka. Te ka. What a friend we have in Jesus. Colossians. What a privilege just to carry everything to God in prayer. Fakatapu ki he taʻehāmai ʻoku ʻafio ʻi hotau lolotonga. Fakatapu ki he faifekau, pehē foki ki he faifekau naʻe ʻaʻahi mai he kātoanga ni. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu naʻe kamata ki he kātoanga. Kae ʻatā pē ke fai ha lea fakamālō mo e tuku pē loto māfana. Kimuʻa ai ʻoku ou ngata ʻo fakafetaʻi mo fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi. Ko e lele ʻene kelesi ʻo taʻetuku ʻene tauhi. Ko e aʻusia e kolo. Neongo ko e moʻoni ʻoku fou e faingataʻa. Ko e mālie naʻe ʻikai pē ke tukuange kātoa. Ka naʻa ne toho pē ke ofi. Ko ia ko tautolu ko e fānau. Fānau fakatuʻupakau pē tautolu. ʻOku ou ʻoatu e fakamālō kiate kimoutolu hono kotoa pē, mo e loto tō. Tuku e taimi mei homou ʻaho, lava mai e kau ʻi hono fakafiefiaʻi ʻa e tāpuaki kuo tō he hoku loto fale, he hoku fāmili. ʻIkai te u ʻilo pe te u tuʻu mei fē. Masiva ʻoku mou tuʻu ʻi he fakamatala. ʻI fakahā atu fakamālō, ʻoku ou loto houngaʻia he hoku fāmili. Neongo ʻoku ʻi heni ʻeku ongo kui ko ʻAisea, ʻe foki ʻa ʻEmeli, Manase mo Sela. Taimi ʻoku ou sio ai ki he mata huluhulu, ʻe foki ʻa Teita Lahi, Samisoni Lahi, ʻe foki ʻa Maliana. ʻOku hangē pē mo nau ʻi heni. While my grandparents aren't here anymore, when I see the faces of those who I love, and the older generation, they gave a platform for me, my parents, and my siblings. It's like they're still here. And I hope that they are happy in the work that we have done and the work that we have continued, that we will continue to do. But the marathon will always continue. I give thanks to my parents and all those who have parental roles in my life. Manako, Melino, ʻAlo pea foki Kakalau, mālō. ʻOatu fakamālō ki he fanga faʻē, Leisa, Lusia, Pinky, and Mama Sita. For all the love and nourishment you've given me. I know the lessons that you give me do not fall on deaf ears, but I carry them everywhere I go. I want to thank my brothers and my sisters who help me day in and day out, keep me grounded, and always humble me. Tita, Labi, Elila, Sepa, Mele, Tema, Kera, the Mahangas, and Aneta. I want to thank my brothers, Sonny, Afi, Poi, Toafa, Solo, Tivi, Richard, Momoi, for the love and guidance you've given me. Just a little word of encouragement for the youth that are still studying and those who pursue a sporting career. Our parents and our grandparents laid the platform for us, and we stand on the top of giants. Nothing can stop us if you put your faith in God. I also want to thank the Kolisi Tupou, Kolisi Tupou, ʻoku lava mai, Sina Moto, ʻofa atu. Before I leave, I want to leave you guys with a few parting words that I learned while I was in Tupou College. And it's from the missionary John Wesley. And he says, "Do all the good that you can, in all the ways that you can, to all the souls you can, in every place that you can, at all times you can, with all the zeal you can, as long as you ever can." ʻE ha lea naʻe tō tuʻa, ʻe fakamolemole pē au, ko e potopoto pē ʻa e. Leveleva e malanga, ka tatau atu. The marathon continues. Tama kia ʻUiki, fānau mo e makapuna ʻUiki. Taki ʻa matāpule. Tapu e tangata ʻoku ʻaʻana e ʻaho. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu pē mo e fakatapu. ʻO ngāueʻaki e kau kolomuʻa ʻo e feohiʻanga ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou fakamolemole pē, ʻoku ou nau e setuata ke u fakaʻosi ʻenau ngāue ko ē. ʻOku ou ongoʻi ʻoku ʻikai ke u toe fakalōloa, ʻoku ou ʻilo ʻoku mou fuoloa ʻoku mou meʻa. Fakatatau ki he polokalama pea mo e mahuʻinga ʻo e ʻaho ni. Tau tui ke tau tapu kātoa pē tau fiefia, ko e ʻuhinga ko e foha ko eni. ʻI meʻa siʻisiʻi pē ʻoku ou fie lave ki ai, ʻe fakamālō lahi atu ki he kau fāmili, ʻa e ngaahi tamai mo e faʻē. Faʻa atu mo e mau ʻofa kiate koe ʻe Fio, pea mei he kulupu Kosi Tuku Longoteki, ʻoku ou lele mai ʻo fakafofonga. ʻOsi fai ʻa e lea fakamālō ia ʻe Pia ʻo Feleti. Kula, kula muʻa ia. Ka ʻoku ou fai mai pē mau fakamālō kiate koe. Tau e ʻoange, tau ʻoku lele mai. ʻOku lele mai pē ʻo fakafofonga ʻe te moko. Tau. Pea meʻa lelei maʻau. Sio. Ko mautolu kātoa ko eni, naʻa mau ʻova kātoa he taʻu ʻe 7 ki he 8. ʻOku ou sio ki he Tupou, ʻasi mai ena ni mai, ʻa Tupou Lutua. Naʻa mau hū atu, mau kalasi 7 ʻana. Pea mau ʻalu mautolu ʻo ʻosi, ʻoku kei kalasi 7 pē mo ia. Ko e tokoua ʻofa atu ʻe mautolu, naʻa mau hū ke hiki atu, ko e ʻofa atu ʻe mautolu. ʻA ia ko e kau tangata ia naʻe ʻi he ʻosi. ʻE tā mai e ua fitu mau lau monūʻia ai kimautolu. ʻE ke ʻo kau ai ʻo nana e ki, ka mo e ʻo tā ko PJ mai ko ē. ʻO ki leka ia, ʻikai ke ngāue naʻa mo ui, ʻa e tama ko eni ia. Ia, ʻe ke, ko e anga pē foki ʻetau fakalaulaunoa ka kosi tō. Ka ko e meʻa te tau ai pē. Taha pē ʻetau hala fononga, taha pē ʻetau kaveinga, taha pē ʻetau motuʻa. Ko e mau talamonū kiate koe, Sio, ke palesiteni ʻa Longoteki, Palēfia Plume, ko e mau kaveinga ia. Kapau te u fakatonga kiate koe, ʻoua naʻa ngalo e kaveinga, ko e lau mo. ʻA e fakatotolo mau pē. ʻAi ke ʻiloʻi maʻu pē ʻa Kalaisi kimuʻa. ʻI he meʻa kotoa pē te ke lava. Talamonū atu, go for the last minute, and God bless you. ʻOfa lahi atu ki he ngaahi fāmili kotoa pē, mo e ngaahi fakamatavela ʻo e ʻaho ni, mo fakamolemoleʻi au, mo vahe au ke u fakaʻosi ʻa e feohiʻanga ni. ʻOku ou fakamolemole atu, ʻoku ʻikai puli ʻiate au ʻa e tuʻunga fale ʻoku ʻi ai e kau tangata ko eni. ʻOku ʻikai ke kehe au ia mei he loto fale ko eni. ʻA e tamai ko eni, fakatamai ko eni ʻa Ti Manase, Manase. ʻA ia, ʻikai ke toe fakahela fakamatala atu au, ʻoku nau lava pē nautolu. ʻOku ou fakamolemole atu Setuata. Mālō ʻaupito maʻu koloa. ʻOku ou talamonū atu kiate kimoutolu. Pea mo e fakatau pē kau mātuʻa, pea mo e ʻEiki he efiafi ni. Pea fakatau pē ke mou maʻu ha Sāpate fiefia pongipongi mo e maʻu kelesi. ʻOfa atu ki he ʻAfio, kae ʻumaʻā e kāinga kotoa. Tau fakaʻosi mo e kātaki hiva mai he 601. ʻOku ʻi heni ʻetau punake ʻanenai. 601, Pate, fakamolemole pē Pate. Ko e kunga ʻo toki muʻa. Ko e kunga ʻo homau Tamai Taʻengata ʻAfiona. Taʻefietuʻutuʻu ʻemau fiefia, fakakoloa ʻe he ʻAfiona ʻa e ʻaho, hono ngaahi fononga ngata mau lava monūʻia ai. ʻAnehu naʻa mau kole ki he ʻAfiona, fakataha mo e pēteliake, ke hāʻele mai ki heʻetau fononga. Fakafetaʻi ʻene fakaholoholo ha langilangi ʻi hala fononga, kae muiʻi mei homau sino, ʻatamai, homau laumālie. ʻAho naʻe talaki, naʻe lotua he ongo fāmili, fakafetaʻi homau loto mo homau laumālie, ʻoku ke fakakoloa kimautolu ʻaki ʻa e ʻaho ni. Fakaʻilongaʻi mavahe ai ʻe he ʻaumātuʻa ko eni ʻa e ongo fāmili, ʻa e lava meʻa kuo fai ʻe he foha. Meʻaʻofa ʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona kuo foaki. Meʻaʻofa ko ia mau hanga atu ai he efiafi ni, mo ʻemau loto fakafetaʻi mo fakamālō kiate koe. Mālō muʻa hoʻo manatua mai e fāmili masiva ko ē. Mālō hoʻo manatua mai ʻa e toʻu ako masiva ko ē. Mālō hoʻo manatua mai ʻa e kaungāmeʻa mo e fāmili mo e maheni kotoa pē ʻoku mau lōnuku he ʻaho ni ke fakaʻilongaʻi ʻa e meʻaʻofa ʻa e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi atu kiate koe, mālō ʻemau koloa, mau maʻu atu. Tuku ke ne ikuna e ngaahi fatongia kotoa pē. Ke lakalaka ʻi monū ai pē hono hala fononga. Hangē ko e lotu kuo fai. ʻEiki, mau hapai ʻa e feʻenga. Fakamolemole, ʻoku ne lava ʻa e fatongia ʻi he ʻaho ni. Mau kole ki he ʻAfio, ke langilangiʻia pē ho huafa, ʻa e meʻa kotoa pē kuo mau lava. Mau mātuku atu homau ngaahi fokoutuʻanga, ʻave hao kimautolu ʻe ʻOtua. Fakakakato homau ngaahi fatongia ʻapongipongi, ngaahi maʻuʻanga kelesi, ngaahi maʻuʻanga kelesi kotoa pē, kau ai ho Laumālie. Faitāpuekina mai ʻa e ongo fāmili, kau ai ʻa e foha ko eni ʻoku ʻaʻana ʻa e ʻaho. Pea mo kimautolu kotoa pē ʻoku mau lōnuku ni. Ke fie pē fakakakato ʻemau moʻui mei he ngāue kimautolu, ʻa e ngāue ʻa muʻa kimautolu ke mau taau, ke mau fai ho finangalo. ʻAfio mai ai homau Tamai, mau nofo atu ko e fānau. ʻAfio mai homau ʻOtua, mau nofo atu ko e kakai. Fai punou malusia ʻemau hua, huafa pē ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ko homau ʻEiki mo Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo ʻi he ʻofa he haʻofanga ni, mo kimautolu pea fai ʻo taʻengata.